treinadór halo durante besik tinan ida. Ami konkorda hamutuk termina ninia kontratu, hodi bele haree fali ba hodi haree fali treinadór foun ida, hodi bele lidera fali ekipa ida-ne'e. Ninia razaun sobre dezeñu servisu i mós tarjetu ne'ebé maka durante ne'e ita tau ba, haree buat ne'e hotu, depois husu mós nia atu haree tarjetu tuirmai, nia sente katak todan ba nia, tanba ne'e maka federasaun deside hodi haree fali treinadór seluk para hodi preenxe fali ninia fatin. Di'ak, haree katak termina ona treinadór nia kontratu, mais ou menus jogu sira tuirmai ne'e, treinadór sé mak bele preenxe lalais sira? Kona-ba treinadór foun, ita iha ona kandidatu ne'ebé mak iha tempu badak sei mós introdús ba públiku sé mak nia, mai husi ne'ebé no mós ninia background oinsá, ita sei introdús i esplika hotu sobre nia. Parte FFTL haree no evalua treinadór Simão iha fallansu saida no tékniku haree? Iha, teknikamente, husi federasaun hanesan kontratu ne'ebé mak nia be asina, federasaun fó nia target, kada torneiu, kada eventus ne'ebé maka ita bá tuir, fó ba nia, depois de tuirmai, iha tan eventu tuirmai, iha tan tarjetu ne'ebé mak ita fó ba nia, maibé nia dehan sente dehan ida-ne'e todan liu, ne'e mak nia deside dehan, deside nia an dehan ninia jornada to'o de'it iha ne'e. Ya. Nia deside ka oras ne'e, evalua hotu depois de rezultadu jogu sira ne'e sai ba liu durante lakon to'o. Kona-ba desizaun, sempre iha nia, desizaun iha nia, maibé terminasaun ida-ne'e mai husi